posachedwapa tikuonesani programu ya Kulinji imene imachitika pa wireless ya Times. Ndipo lero lino pa 3 June 2025 programu imeneyi yabweranso ndi nkhani zotentha kwambiri. Takhani pompo kuti mumvetsere. Njikunjaku lero pa 3 mwezi wa June chaka chake ndi cha 2025. Mabwino konse kumene mukutimvera, ino ndi wireless ya Times, ndipo ndi wireless imene ili yotsogola nambala 1 kuno ku Malawi, kukamba mosazungulira, kukamba mosapsatira. Ndi wireless number 1 m'Malawi muno, ndipo timanyadira kuti inu mumakhala nafe nthawi zonse pano pa wireless ya Times. Ndikulandireni mauno lero tsiku lachiwiri, mongananena date ndi pa 3 mwezi wa Juni ndithu chaka cha 2025. Wireless ya Times imakubweretserani program ya Kulinji tsiku lililonse kuyambira lolemba lachiwiri komanso lachitatu. Program imene ndithu timakhala tikuunika kunjaku kuti kodi kuli kunjaku Kulinji nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika kunjaku ndi zotani, komanso sangooneka nkhani zokhazo yayi, komanso kuti kodi anthu amene angathe kuyikapo mlomo pa nkhani zimenezi akuti chani pa nkhani zimenezi, nanga amalawa ine yake nzika za dziko lino zikuti chani pa nkhani ngati zimenezi. Ndiye ndikulandireni ndithu ku program imeneyi mauno. Ine dzina langa ndi Dave Kadama, ndipo mu studio muno sindili ndekha, ndi nzanga Innocent Mpongolo. Kwacha bwanja ino? Kwacha bwino kumene kutefe. Eti? Yayi kwacha. Kachisisira mkomweka. Ya Juni wafika. Timadandaula Mei muzimatidabwitsa kuti zikukhala bwanji. Koma panopa kachisisira kalipo. Kudzuka mmawa zimatengera kulimba mtima. Kulimba mtima. Guza linja usiyane nalo. Ndi ntchito kwambiri. Koma yayi tiyamikire dzulo kunalika dzuwa choncho chakumasanaku, leronso kukhangati kachisisira kuphatikiza ndi kadzuwa choncho. Ndi mmene ambuye atipatsira tsikuli. Ndikulandireni nonse amene mukutimvera pa wireless ya Times. We are live on 88.8 FM komanso 89.0 FM. We are also live on our Facebook page Times 360 Malawi. Tikulandireni pamenepo, senderani ndithu, osayiwala kuti program imeneyi timafunanso timve maganizo anu. Ndi maganizo amenewa tikhala tikumamva ndithu kuchokera pa foni, komanso kudzera pa SMS, kudzeranso pa Facebook page ya Times 360 Malawi. Pa Facebook page ipo tatiuzeni maganizo anu ngotani pa nkhani imene tikukambirana lero. Komanso mutha kutitumizira SMS ku 1895, osayiwala kutiimbira foni nambala yathu ya foni ma 9awiri-845-475-904. tikhalanso tikumva kuchokera kwa maripota athu ali m'madera osiyanasiyana. Timve kuchokera kwa Malawi eni wake, kodi Malawi eni wake akuti chani tsiku la lero. Nkhani imene tabwera nayo pano ndi nkhani ndithu yozama zedi. Nkhani yozama zedi imene yakhala ili mkamwa kwa zaka zingapo ndithu. Nkhani yokhudzana ndi Constituency Development Fund, ija timati CDF pachidule. Bwalo la milandu limene linali ku Lilongwe lidagamula sabata yapitayi kuti thumba la CDF is unconstitutional. Mchichewa chake chomveka bwino nkuti thumba limeneli mu malamulo a dziko lino nkhani yokhudza CDF malamulo mulibe. Ndipo oyendetsa CDF amene amakhala ndithu ma MP aphungu aku nyumba ya malamulo alibe mphamvu zokuti adziyendetsera CDF. Malamulo a dziko lino samapatsa mphamvu ma MP kuti ayendetse thumba la chitukuko cha madera. Khoti limeneli silinathere pompa, linapitirizanso ndi chigamulo chake choonena kuti akuti mphamvu zimene ma MP amakhala nazo zomavota
ma local councils zomavota muzisankho za makhanso zisankho za makhansa akapita ku council kuti akavote mphamvu zimenezi kuti ati MP akusankha nawo mayor MP akusankha nawo chairman wa boma lakuti akukhudzidwa nawo ndi nkhani za ku consolo MP sizikuyenera kunkhudza nkhani za ku consolo malamulo sakumpatsa mphamvu MP kuvota nawo ndiye kumeneko ma MP vote yanu isazapezekenso kuma consolo at the same time ma MP musadzakhalenso mukuyendetsa CDF nkhani imene ma MP ndi makhansala akhala akukokana kwa nthawi pakhala chinkulirano nkhani yayikulu ndi imeneyi Innocent tiyambire pati nkhani yayikulu ndi nkhani yayikulu imene mwina ukuyamba tadziwitsa Malawi kuti tili ndi alendo amene tikuzukuta nawo nkhani imene chifukwa si nkhani yaying'ono ife tichepa nayo ifeyo zinazo sitimayankhula out of experience tili ndi second deputy speaker of parliament amene wa the right honorable Aisha Mambo amene tinawo program imeneyi komanso tili ndi George Dr. George Chaima amene wandithu amayankhulapo pa zautsogoleri wabwino good governance ndiye tikhala tikuwabweretsa mpulogalamu iyi komanso tili ndi malipota athu mmawa uno amene akhale ndithu tikuyankhula nawo tili ndi Blessings Tambala tili ndi Mphatso Mbang'ombe tikhala tikuyankhula nawo chokera zigawo ndi Innocent Chunga tikhala tikuyankhula nawo zigawo zosiyana timve mawu anzika za Malawi akuti chani pa nkhani imeneyi tiyambepo ndimanena kuti nkhani imene yakhala nkhani imene aphungu ndi makhansala akukokana achibwereni nkhani ya makhansala I think pakukhala funso lomanena kuti kodi mwini wake wachitukuko ndi ndani nanga ntchito ya MP ndi chani ntchito ya kansala ndi chani ndi nkhani imene ma MP ndi makhansala akhala akulimbirana makhansala akhala umadandaula kuti kodi zimakhala bwanji kuti ma MP amatha kupezeka nawo ma meeting a council pamene kansala sangapezeke ku parliament zimaleka kuti MP ali ndi mphamvu zambiri akuposa kansala chifukwa MP mwina kuti akhale pa council pachango khangati omvera nawo zokambirana amatenga nawonso gawo mukuvota pamene ndizosatheka kuti kansala apite ku nyumba ya malamulo akapange nawo vote chingerezi yaititi separation of powers because the court is saying kuti apatu sitikupanga respect separation of powers yes. Ma MP muli ndi nyumba yanu ya malamulo kumene makambirana zanu mene inu mukufunira kukambirana kuma council kukukhudzani bwanji fusumelo akhala lilipo pakati pa ma MP ndi ma councilor so bwalo lanena kuti ayi khangati inu mumatenga mphamvu zanunso zambiri kuzibweretsa so kuchoka pamenepo nkhani ino imene yavuta kwambiri ndi CDF CDF ndi thumba la chitukuko la boma pakadali pano constituency iliyonse imalandira 200 million kwacha 200 million kwacha pachaka ndi ndalama imene imapita ndipo ikwezedwaso panali malingaliro yonse kumakhala ikwere komano mwina ndi mmene zigamulo chichi sili kudziwa kuti ikweranso kapena sikweranso of course mwina decision yoti ikwere anapanga ndi president anali kaichotsa pa that time inali around 100 million. Yes, 100 million kena kwa anapeza ti aipitisa pa 200 komabe kuti avomereze ndi maipi omwe amene amavomereza amene akhozaso kuganiza kuti akhanga ndi mwachepetsa ndipo actually kwa apuleko imapita as imachoka proposal kuchokera kwa maipi omwe ndikuipititsawo so mukupita kwa nthawi zapeza ti nkhani imene pungwe imene wakula kwambiri ndi nkhani inapita ku bwalo likuti ya ndikuona ngati CDF
iniyo ma MPC kukhudzani nkhani chanu mukamba ya separation of powers kunena kuti kodi anthu akusiyana bwanji zochita zikunena kusiyana motani kuchoka pamenepo pali nkhani ya decentralization kuno ku Malawi tinapanga mfundo zonena kuti pakadali pano chitukuko chizichokera ku makhonsolo makhonsolo ndi amene akwena azipanga siye chitukuko pakadali pano even mwina akulemba aphunzitsi kulemba anthu antchito za umoyo kawiri pano zikumachitika ku makhonsolo console umakhani mphamvu zimene zazotokhe titulutse vacancy ya kuchipatala titulutse vacancy ya aphunzitsi titulutse vacancy ya kwakuti kusonyeza kuti makhonsolo aja ayambadi kutenga mphamvu zija mphamvu tazichotsa kulilongo Capitol Hill tikuzipititsa kwa mphamvu kwa anthu devolution of powers inali project ndithu imene inaenda dziko lonse nati mphamvu tizichotse ku central council ku central government zipite ku makanso tsono ku makanso kuja kuli ndondomeko zake zimene zimapangira kuti mphamvu zichadino zipite kwa anthu amapanga demand zitukuko zimene akufuna ndiye kuli ma ADC ma VCD kuli ma CCDV makomiti osiyana amene amakhala pansi ndikukambirana nati okay ifeyo mudzi wa akaya changwera mwachitsanzo tifuna tipange chitukuko chakuti ndi makomiti amene aja amakhala kumagwirizana akagwirizana amafika ponati okay ifeyo mudzi mwathu muno tagwirizana kapena dala lathu lino tagwirizana chitukuko chimene tikuchifuna ife ndi chakuti ndalama zake azitenga kuti ndalama zake amazitenga ku console tsopano ndi kumene kuja kumakhala CDF kumakhala kuli matumba osiyana kuli zina even za masukulu zinazi school kuli school ana ataumalipidwa fees kuli matumba osiyana kumene kuchako ndi amayang'ana nokuti okay ndalama izi chitukuko ichi ndalama zake zikhoza chokapa izi zikhoza chokapa koma CDF ndi imene ilino inali thumba lalikulu kwambiri limene limapita kudera so chigamulo ichichi chabweretsano ngati kuoneka kwa bwinobwino konena kuti kodi tiziyenda bwanji direction yake izikhala yotani ndeti kukangana kumene kunayo pakati pa MP ndi kansala kumeneko kwatha kumeneko kokwatha landlord wa CDF wadziwika kuti ndi kansala okay. And pa kansopo mbuyo CDF yokso imapita so through the council komano amene ali ndi mphamvu amakhalabe MP so mwina pangosintha ndiponena kuti MP yuno tsopano amuchotsapo mphamvu zoti azisayinira azivomereza chitukuko pamenepo palibe munditsimikiza inu kuti ma MP ambiri amaonetsa ati ine CDF napangira bridge ine CDF napangira zakuti ena CDF anapangira palibe so ningani onena kuti even anthu otsatira mwina tingokumbutsana Dave pano Afrobarometer imanena kuti Malawi pafupifupi 91% samakhulupirira anthu andale kuti azapangira aziyendetsa thumba la CDF. It was a straightforward survey. Yes, 91% ya anthu amene adayankhula nawo msurvey imeneyo ananena kuti amakhulupirira kuti ma MP ndi ma politicians amapanga abuse thumba limeneli. That's what they believe. Chigambuluchi tili nawo second deputy speaker of parliament amene ali pano atiunikiranso atiuze kuti thumba limeneli ati amapanga abuse nzoona atifotokozera ndi apa pamwina tatakamba side imodzi onena kuti izizi zabwera ndi mwina pazooneka ngati that separation of powers kuti ngaya ma MP makansala aliyense akupanga zake. However, it will also have some issues within. Zibweresano zinthu zina zimene tiwena tiziyang'ane nomozama kwambiri ngati dziko kunena kuti kodi chiganizochi ndi chiganizo cha bwalo sitingayime ndikususa ndi chiganizo cha bwalo. In fact, it was a constitutional court. Majaji atatu akapanga amene ajama khadi apanga lamulo so ilili ndi lamulo sitingalisinthe kungolisintha basi ndi pakamwa akwenanso abwerere ku court kuti aona kuti apanga bwanji. So as it stands panopa 200 million ija taisiya m'manja mwa makhansala ndi ma stakeholders awo achitukuko kumakhanso kumaderako kumawodiko tasira ntchito imeneyi anthu amene wawa now funso ndonena kuti kodi makhansala athuwa
tikamasankha eti timayang'anirako nkhani za 200 miliyoni kuti makhansala awo akwena zikayang'ana 200 miliyoni ndikufunsa funso ili anthu atimvetsetse sitikufuna kuyankhula ngati mopeputsa kapena monyozetsa qualification ya anthu olowa kukhansala simaoneka bwinobwino eti aliyense akhoza kukhala khansala khansala timanena kuti ndi ntchito ya volunteer. In fact panopa khansala amandira 150,000 pa mwezi munthu amene amandira 150,000 ndipo ndi honoraria si salary ndi mswahala mene amalandirira mafumu mswahala so munthu amene tikumupatsa mswahala wa 150,000 tikumusiyira thumba la 200 million tikupanga zinthu moona mtima munthu amene wangobwera modzipereka mongonena kuti ineyo mwina ndidalowabo kalasi nafika form 2 ka JC nakapeza mwina nkulekeza pamene popo wapita kukhanso kuja azikayang'ana no chitukuko cha the whole district azikakumana ndi ma engineer amene they are usapita sokutali funso wafunsa lomveka bwino ndithu ndipo amene ndikufuna kuti ayambe kuti yankhira funso limene ndikufuna akhale Dr. George Chaima tinawo pa line pa Dr. George Chaima ndikunena kuti ndikufuna ayankhe iwowa chifukwa chokuti Dr. Chaima Dr. Chaima, good morning. Dr. Chaima, good morning. Alendo atu kapena tiese Honorable Aisha Mambo. Tirimodzi palaini pa. Honorable Aisha Mambo. Tirimodzi palaini pa. Ndukumvani mumvekera pansi kwambiri mukumvekera pansi kwambiri koma ndikukumvani ndithu kuchokera patali mwadzuka bwanji mmawa uno epani akadama ndinali pa mute koma bendilipo Dr. Chaima ndanyadira kuti tili modzi kwacha bwanji kumeneko Dr. Chaima kuno kwacha bwino ndithu kayanzatu kumeneko kunonso kwacha patseso moni wolemekezeka first deputy speaker second deputy speaker rather second yes Zekomo chabwino ni ku program imeneyi and nthawi yokuti nkukhala na FM program iyi ndithokoze kwambiri kuti nthawi imeneyo muli nayo tifika kwa second deputy speaker koma ndimafuna kuti funso loyamba kuyankha atandiyankha Dr. Chaima. Dr. Chaima inu monga mmodzi amene mmalankhulapo pa nkhani za utsogoleri wabwino. I quoted you mmene munayankhulira mu newspaper yathu pa nkhani imeneyi yo comment inali yokuti chigamulo chimene chabwera kuchokera ku High Court chipangitsa kuti zovuta zina zimene zimachitika zimaoneka in your words you were talking about essential services mwina kuchipatala zofunikira kuchipatala kapena nkhani za mmasukulu ndi zitukuko zina zosiyanasiyana zimavuta kuyendetsedwa chifukwa cha incompetence of some members of parliament. Your words were incompetence of some of the members of parliament. Am I correct? Very, very correct. Now, funso pano kuchokera kwa Innocent kuti you are looking at incompetence of some of the members of parliament. You are going to expand on that. Are we saying kuti tikulichotsa thumbali kuchokera kwa aphungu ndetu ukalisiya kwa makhansala? Are we saying the makhansala wa tsopano are more competent and better placed to manage ndalama kapena thumba limeneli than the members of parliament themselves? Okay. Ndiyankhe ayinjijewa nena kuti not just incompetent but also negligent.
mukafusa kuti ndalama imeneyi ikachoka kuma MP ndikupita kuma council. Will councillors be more competent and neglect negligence yankho likhozokhala kuti kodi inu chinthu chanu cha inuyo ndi kuti chikhale m'manja mwa wina pakati pa wina ndi inuyo amene akhozochiyang'anira bwino nda obviously ima eni ake ma MP ambiri, if we are to go by a representation ya Afrobarometer findings, it can be translated kuti 91% ya ma MPs were incompetent and negligent to their duties. Iye kutanthauza kuti ma MP ambiri ntchito yawo alephera chifukwa chake they were pinpoint kuti they were pinned kuti iwo ndi anthu amene akulepheresa chitukuko m'midzi. Zili bwino kuti tili ndi olemekezeka the right honorable second deputy speaker wa ku parliament amene akuita represent gulu la anthu andale amene amalawi akunena kuti alephera. Ndipo I should believe kuti timva kuona mtima kwawo povomereza kulephera kwa ma MP to manage this fund kapena kuachita back in a political way. Koma zona zache ndizakuti ndalama iyi mmene agamulira a court our land judges anayang'ana anaunguza kupita kumidzi kapena kukhala ndi umboni umene unachoka kumidzi ndikuonanso maripoti amene akhalapo mdziko muno azitukuko ndikuyang'ananso Afrobarometer report based on the facts anapeza kuti ma MP sakuyenera kumayang'anira ndalama imeneyi chifukwa kuti azipitirira kupanga zimenezo it's unconstitutional. Kunanso kumidziko zitukuko zambiri kulibe siwonse ma MP olephera ndiye kuti tikhozongoyerekeza kuti ngati finding ya Afrobarometer itakhala ngati kuti tikuyiyang'ana in a physical form ndiye kuti 90% ya ma MP yachitako bwino kwawo maderako kuti zitukuko mukapitako mukazipeza koma 91 tikayitenga olo kuti anyamulane mu Costa kaya ndi coach nda second deputy speaker tiyeni tipite kumadera kwanu mukationetse zitukuko kena atsikira panjirato kufuna kuthawa mkochi ndikufuna ndifunse ndikutengereni mchaka cha 2018 the then Minister of Finance the late Honorable Gudo Gondwe adanenako mnyumba ya malamulo kuti 20 MPs after an audit was done on CDF back then 20 MPs were found to have abused the CDF. 20 MPs. We are in a country with 193 MPs. Kuti tichite mapercent pamene papa, we'll be talking about over 80% of the MPs. It means they managed CDF bwino. 20 MPs. 20 MPs. Is this not a situation where we could be looking at kuti we are demonizing these MPs because audit itachitika nchaka chimenecho it was only 20 out of 193 and ndimakumbukira nthawi imeneyo Agudo Gondwe ananena malemu kuti may he so rest in peace ananena kuti ma MP amenewa akufunika ndithu they must face the law koma zimenezi sizidachitike bwino yayo but 20 MPs out of 193 si good ameneyi kwa ma MP. Yeah, tiziyang'ana performance ya administration as it comes. We have different political administration or different leadership styles in the country. Tikayang'ana nthawi imene Dr. Gudo Gondwe anali Minister of Finance anali pansi pa utsogoleri wa boma lina kapena utsogoleri wa munthu wina nthawi imeneyoyo
ndipo zimatengera kuti kodi leadership style imene tinayo nthawi imeneyoyo ndi amtundu bwanji. Do you really want to enforce fiscal discipline? Do you want to make bold decisions when governing the state? Matters of the state are different from matters of the family or matters of social affairs. We are talking about governing the whole country, governing the cabinet, governing the judiciary, and governing even the legislature. Ngati mtsogoleri ali ndi bold decision making style, anthu amaopa and amaonetsetsa kunena kuti chimene mtsogoleri ali, also they have to align with his vision. Chimachitika pa utsogoleri nchakuti ngati mtsogoleri ali ndi vision, if that vision is not supported, the leadership becomes a failure. Even if he has got a vision, his vision is not being supported, and his decision making must be strong enough. Ndikayang'ana mwina mwachitsanzo Dr. Banda Kamuzu or Dr. Professor Bingo Mutharika, those were the kind of people amata kuima kuti nonsense is nonsense anthu nkumvera ndi kumachita mantha ngakhale amene anali pansi pawo. Okay, are we doing the same? Are we in the same kind of leadership style? Kodi anthu amaopa panopo kuononga chuma cha boma kapena ndi anthu aja amakhala mbali ya mtsogoleri kufuna kuteteza chuma cha boma? Tiziyang'ana ma percentages ngati amene wawa ndikamakamba nkhani ngati imene iyi. Koma ndifuna nditsimikizire apa kunena kuti pamene thumba ili likuchoka m'manja mwa MP ndikupita m'manja mwa makhansala amakhala kumidzi ndi anthu, ndikumakamba nawo, ndikumaona mavuto awo, ndikumayendera nawo limodzi. Lero pitani kumidzi mukaone mukafufuze mu 193 constituencies which we are talking about. Mukandiuze ngati mukapeza nyumba ya MP amene akukhalira kumene koko 24/7. Mubwerako ndi ripoti yoti simunampeze ngakhale mmodzi. Pamene nthawi imene amachita kampeni anali kumene koko. Asamuka apita m'matauni, apita m'masite, apeza malo odula, agula, amanga nyumba zodula, akukhala mmenemo. Ndalama imene agwiritsa ntchito kumanga zimene zizi ndi ya CDF. Akula mafamu ochuluka odula kwambiri kuposa somwina anthu kumidzi kucha. Ndalama ya CDF ndipatsa nimpata yete ndalama ya CDF imaperekedwa kuti ipindulire amalawi osauka kumidzi kuti iwathandize pa zosowa zawo, amange health center pamene palibe health center, amange skulu pamene palibe skulu, amange bridge pamene palibe bridge. Mukapita kumudzi kucha nkukafusa mukamva kuti nyumba iyi aine acha anamwalira atamira pa mtsinje chifukwa panalibe bridge. Mukamva kunena kuti nyumba iyo amayiwo anamwalira analephera kuchira chifukwa chakuti sanapeze chipatala chopitako. Mukapita kuti nyumba iyo ana skulu onse anasiya skulu ndipo anakwatiwa chifukwa ana alibe skulu yophunzirirapo. Amene achita contribute to the failing education system ndi ama MP amene amatenga CDF wa amene achita contribute to the death of the people ndi awawa amene ma MP amalephera kumanga chipatala komanso amene amalephera kumanga bridge, and they should be held accountable for their failures and for their actions. Chifukwa chakuti aononga ndalama za anthu zimene zikanatha kupindulira anthu amwalira ndipo achitako take part pa imfa za anthu ngati amenewo ayankhe. Chifukwa chakuti ndalamazo si zawo, ndi za amalawi osauka akumidziwo. Chabwino Dr. George Chaima, ndikufuna kuti nkhani njayikulu, ndikufuna kuti the right honorable Aisha Mambo amene akuti imirira apa line yawo inathawa koma we are trying to bring her back online, ndiye tiyabweretsa amenewo komanso ndimafuna timve kuchokera kwa reporters athu ali m'malomu ndifuna timve kuchokera kwa modzi mwa reporters athu. Who do we have on the line? Blessings, are you on the line?
Blessings on the line. Kuno kubalaka ndikuva ni bwino. Yes, Blessings mabwino kubalaka kwa chabwa. Kuno kwa chabwino kwambiri kwazo adero komanso kutsinza kaphepo umodero. Zikomo ndufuna timve kuchokera kwa Amalawi. Kodi Amalawi akuti chani pa nkhani imeneyi? Inapano ndi Amalawi awiri amene kala kusatira bino program imeneyi amene mayamba 5/7 pakala kufikira pano. Amalawi amene azilongotsoka komanso azilongotsoka kuti program imeneyi akuyimbisa mautani. Ndiye kuyambirira moto zako zina lanu komanso kuti takupitani pano mukuchokera mbali yake iti. Ine dzina langa ndine Louis Kabutu kuchokera kuno kubalaka dera la Kaumphawi. Program imeneyi tamba limodzi 5/7 muja kufikira pano nkhani ndiona kuti balo la milandu la Tesa tumbali lya mati la CDF limene limapita ngati kwa ma MP kuti azipangira nkhani za chitukuko amdera kuti ndalama zimenezi zizifika ku consolo azibisa ntchito ku consolo kupangira zitukuko zina nkhani imene ngati mzika ya siku lino kumayenda ndira motani. Inetu nkhani imene ndera ndi yabwino kwambiri chifoti mudzaka zambiri taona kuti no ma MP athu pade chimene amapanga ndi ndalama zimenezi mapeza kuti dzaka dzikutha chaka ndi chaka munalandira ndalama zimenezi koma mwina zinthu zambiri kumakhala zosowekera m'madera athu ndipo chimene chinenda chinyadira kwambiri ndipo tingopemphaso kuti paneza sintha chonchi kupita kwa makhasa anonso makhasa akhala okhulupirika akhasa akhale ngati somwe wasakwatire mitala ndalama zimenezi yayi. Ndita uraso bwala milandu lomweliso latisaso mphamvu za ma MP amene wakuta samasankhe ngati pa consolo masankho apa consolo amenewa inonso ngati zikaso tikabe kuti tsonkhani imeneyiso mayilandira bwanji tingawumiza chokera kubalo la milandu lalikulu la dziko lino. Nkhani imenso ndi yabwino foti ngati ma MP yo azikhala kapanga malamulo asamakhala olowera za ndera izo zakhaso bwino kwambiri foti zikatero ndi kuti zikhala ndi chikhulupiriro foti ngati anthu aja ndi ndalama amakhala ndi ndalama mwina atokhalanso ndi mbali imodzi yominyira kampeni wina wake chapasipasi cholinga choti awine komano amene papa ndoti zikhala kuti no zinthu zikuyenda mwanga ndi dziko lonse kuti alise wasangana nacho kuti chinthu chachita bwino. Apaso ndi wachinyamata mmodzi so nawe tichibwe zina lako chinyamata kuti iwe kuchokera kuti komanso nkhani imeneyiso takhala tikombera limodzi nkhani imene mayilandira mautani kwambira undu zako zina lako. Zina langa ndine Ishmael Chimombo kuno kubalaka ndimachokera mudzi mwa Kandengwe. Nkhani imene ndayilandira bwino kwambiri chifukwa chona kuti mmene onera munthu chona kuti ndalama zimalandiridwa koma chochitika sichimaoneka mapeza kuti kabridge kakang'ono kuti 5 million bridge ikhoza kutheka koma bridge anthu umasokoloka ena kumadwa kudwala kulephera kupita kuchipata zinja chakulu kulephera kuti aloke chifukwa cha kukukuka kwa mulato koma mulato ndoti ndalama ke 5 million ikhoza kutheka ndalama ziamataka zilandira amapangira kampeni kumati nyengera naso ife ndalama zathu zomwe chifukwa zimene zimakhala ndalama zathu zabwera zabwera kudera lathu iwo mamoti apange chitukuko chimene apasidwa kuti akapange chitukuko amapangira kampeni amapanda nyadira kwambiri chifukwa chona kuti apange kampeni ndi ndalama za mthumba mwawo atenge kuthumba kwawo ndalama asagwiritse ntchito ndalama zoti atumidwa kuti akapange chitukuko kudera limenelo ogomenda yandira kwambiri. Mmene monso ndi mmene namalizira kuno kubalaka anthu akuti program imene ayilandira bwino kwambiri ndalama zimene zipite pa ground zikagwiritsidwa chitukuko. Ndikuyamike kwambiri Blessings kubalaka. Nathokoza kwambiri zikomo. Tipitanso kwa mphatso mang'ombe posachedapa koma ndimafuna kuti tiyankhule ndi second deputy speaker of parliament right honorable Aisha Mambo mawa bwino kumeneko speaker athu honorable Mambo honorable Mambo honorable Mambo akumveka koma akumvekera kutali kwambiri tipemphe ma engineer athu atifotokozere atikonzere pamenepa chifukwa tikuyenera ndithu tiwamve bwinobwino honorable Aisha Mambo atatithandizeni kumeneko koma pakadali pano nditapita kwa mphatso mbang'ombe tikudikira kuti timvane ndi honorable Mambo. Mphatso mbang'ombe mphatso. Yes, wadzuka bwanji mphatso? Ndadzuka inu mwadzuka bwanji Blandayo? Ayi kuno tadzuka. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mphatso timve Amalawi akuti chani pa nkhani imeneyi chigamulo cha bwalo la milandu pa CDF. Chabwino pano ndili ndi munthu mmodzi amene afuna ayikirepo mlomo pa nkhani imeneyi ndi choyambirira akulu tikudziweni dzina lanu komanso kuti mmakhala kuti.
zina langa ndine zodabwitsa timakhala uno kumponera boma la Dowa. Chabwino takhala tikumvera imodzi programu iyi imene ikukamba za chigamulo chimene bwalo la milandu lapereka kunena kuti pali pano ndalama za mthumbalira la CDF likhale likuyendetsedwa ku konsolo kudutsira ku konsolo osadutsiranso mwaphungu. Ndiye inu nkhani imeneyi mwayilandira bwanji? Nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri pakutengera kuti andale ategapo mwayi waukulu kwambiri pofuna kusakaza chuma cha dziko lino. Ndalama zija zikamatchedwa mafigaja akalandira ma MP koma kufika m'midzi kumene kuli anthu amene afunika athandizike ndalama zisamathandizikirayi. Loko nkhani ya misewu imakhala kungowanamiza anthu. Ndiye timafuatira kunena kuti ngati athetsa bwalo la milandu pamene pakeza bwino kwambiri ndi kuti chuma cha dziko chikhala chikuyenda bwino, zikhala zikuyamba kumaoneka kuti zikuyenda motani. Ngati ayambe kuyendesa ndi azathu makhansala ni pemphero langa kuti nawonso atekepo phunziro lokuti mchidwe umene uwongolendera ndalama zaboma zambirimbiri koma ndalama zija kumagulira magalimoto, ndalama zija kumapangira zinthu zina zakunyumba kwawo zimakhala zovuta kwambiri. Ndi achene andale adziwe kunena kuti anthu amene akuwatumikira ndi anthu oti nawonso ndi anthu ozindikira kuti amatha kumaona ndi zinthu zili pa ground. Ndiye asapapangezo zongofuna kungwangometsera kuyambirira kwina kumfuza ndalama zija kenaka zikheza anthu pomwawo zobwera kwambiri. Koma tiamekere bwalo la milandu nakuti lapanga chikhalidwe chimenechi chikhalidwe chofunikira kwambiri. Chabwino komanso bwalo la milandu lomwelo lanena kuti nkhani yovota konsolo kapena yochita nawo masankho konsolo aphungu amenewa asamachite nawo. Nkhani imeneyi mwayilandira bwanji inu? Zimene zozo zili mndondomeko yake yabwino, zimene zozo zene zikhale choncho, asamavote kumene, asamavote. Nchifukwa chani mukuti asamavote? Asamavote potengera kuti zimakhala zinthu zotete kwambiri ndizo zimene zimangothandiza miyoyo yawo othandizanso miyoyo ya anthu amene afuna alumikire. Chabwino nimene ndachezera nawo amene ndinakumana nawo pano zikoma kwambiri mukhale ndi tsiku labwino kublantayo. zikoma kwambiri mphatso tayamikira kwa basi ndikupempha kuti tili nawo a second deputy speaker of parliament right honorable Aisha Mambo. Mukundimva right honorable? Yes, Dave. Ndikukumva. Kanchito kuti tiyankhule nanu koma sikudache bwino ilero tathokoza koma kuti mulipo. Ndikufuna timve kuchokera kwa inu akuti thumbali m'manja mwanu lisapezekenso inu ngati ma MP mapanga abuse thumba limeneli. Ndipo mu constitution ya Malawi mulibe paliponse pamene pamanena kuti pamakupatsani mphamvu zopanga manage CDF. Tauzana Malawi inu mwachilandira bwanji chigamulo chimenechi? Zikoma kwambiri Dave komanso Innocent. Nditero kuti ifeyo ngati ma members of parliament tachilandira chigamulo chimene akhoti apereka. Komano kupotengera ndi mmene amalawi akuganizira komanso mmene akudziwira ndikuona ngati kuti pena pake information ikusowekera. Ndiye ndisana fotokoze mbali imene yoyo ndimene kuti ndikuona ngati kuti kofunika kuti amalawi adziwe kuti kodi CDF inafika bwanji mdziko muno. Monga tikudziwa kuti ma members of parliament amatha kupita kunja kwa dziko lino kukayimirira dziko lino pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimakambidwa internationally, komanso timathanso kupita m'mayiko anzathu kukaphunzira mmene ma MPs anzathu akugwira ntchito m'mayiko mwawo. Chaka chimenecho ma members of parliament anatumizidwa ku dziko lija la Kenya komanso ena anapita ku Uganda kukaona mmene iwo akugwirira ntchito. Ndi kumene aphungu athu anakaona kuti kumeneko kuli CDF thumba limene limakhala kuti oyang'anira wake ndi MP, ndipo ziganizo zonse zimene zimachitika kumudzi thumba limenelo limene magwira ntchito zachitukuko. Kumeneko pamene tinaphunzira timati pa chizungu ma best practices. Tinachiona kuti nchanzeru kuti nafenso titengere zimenezo tizapange implement kwathu kuno. Ndipo magulu onse awiri amene anapita mayiko awiri amenewa atabwera tinagwirizana kuti tiyenera kutengera chitsanzo chimenecho tiona kuti kwathu kuno tingatithandize bwanji. Mmenemo ndi mmene inafikira CDF kwathu kuno. Moti mayiko anzathuwo china chilichonse MP amakhala involved.
pamene tikunena pano ndalama zina ngati ku Zambia panopo ndi ndalama zambirimbiri za CDF kudani 200 yathu imene mukuitchula ichi komanso ku Zimbabwe ndi ndalama zambirimbiri zimene zili mu CDF ife ndalama kochepa kamene kachako poyerekeza ndi maiko anzathu amene tachigwirana nawo komanso china chilichonse amapanga ndi ma-members of parliament pomwe ifeyo kunoko chimene gawo lathu pa CDF limakhala lochepa kwambiri ndipo anthu akamanena kuti ma-members of parliament amapanga abuse ineyo ndikudabwa kuti kodi ndalama imeneyi akuti timayipanga abuse bwanji komanso ine imene ndikudziwira ndalama imeneyi is public money under Public Finance Management Act ndipo kwa wina aliyense amene sanachite bwino kukondetsedwe kwa ntchito ndalama imeneyi lamulo liyenera kugwirapo liyenera kutengapo gawo kapena kuti kugwirapo ntchito ndiye mmene anenera Dr. Aja no inuyo David mmene mwanenera kuti nthawi ya malemu Budogondwe napezeka kuti ma-MPs 20 anapanga abuse thumba limeneli kusolanga kumanena kuti 20 mene mwanenera kuti it's 80% limene yachita bwino 20% sinachite bwino ngati zili choncho panapo tinganena kuti something has been abused by all the members of parliament chabwino ngati zili choncho kwa amene anapezeka kuti apanga abuse thumba limeneli lamulo linasinanje kugwira ntchito chifukwa ngati lamulo linagwira ntchito ndiye kuti vuto sima members of parliament yo vuto ndi anthu ena amene akutengapo gawo poyendesa dziko lino kuti sanagwire ntchito yawo yoyenera chifukwa ine ndimakhulupirira kuti munthu wina aliyense akamagwira ntchito ngati tampasa mphamvu yoti agwire ntchito atsogolere amalawi ayenera kuwatsogolera amalawi motsatira malamulo mmene alili ngati pena pake malamulo aphwanyidwa ndithu lamulonso liyenera kugwira ntchito poonetsetsa kuti munthu amene yoyo alangidwe pa zimene iye wachita komano ine chimene ndinaona ngati member of parliament amene ndakhala mnyumba ija from 2014 up to date ndikuona ngati kuti anthu ambiri amangoti ma members of parliament apanga abuse CDF zimangokhala kuti basi just ma speculations ndikuona ngati kuti pali very big hatred yomuda MP chomudera I just don't know cause ngati ineyo pamodzi fani ma members of parliament anzanga CDF utimawo mu account yathu sitimayigwira ndalama ija imakhala ku council ifeyo ntchito yathu ndikukhala pansi ndi ADC ndikuona kuti kodi ndi chani chimene chikufunika kudera mavuto amene tikufuna tithane nawo ndi ati mavuto aja tikapeza timayika mmagawo kuti izi sizingachitidwe ndi CDF izi ziyenera kutesedwa ndi CDF nawo tikagwizana kuti izi za CDF MP ntchito yake ndikupanga facilitate kupanga documents zinthu zimene zicha through maforms amene amapezeka kwa DC kuti so form ya malemba ndi MPyo koma kungothandizira kufira iyeyo ndikusayinira kuti indeed pa nthawi inoyo kwathu chimene ndikufuna ndichitiriza ichi machitsanza kadiri bidi ndikufuna bridging kuti ichitirize ma protection samapanga ndi MP komanso payment simachitika ndi MP kusankha munthu ogwira ntchito simagwirika ndi MP amangopanga pokhapo basi ndiye tikamanena kuti CDF is being abused by members of parliament ineyo sindikumvetsa kuti kwenikweni nkhani imene iyizikira kapo anthu angokhala ndi mkwiyo zima members of parliament why I don't know I just don't know anthu wena akhala kumanena kuti chitukuko chakumidzi makamaka amene amakhala effective pa chitukuko amene amakhala pa ground ndi kansala why should MP be involved in chitukuko cha madera ngati chimene cha that level shouldn't it ananena Dr. George Chaima kuti chinthu chako umachiyang'anira bwino ndi wekha mwini osati wina zikomo kwambiri mmene mwafotokozeramo ndi CDF ndezikusiyanako chifukwa tikati CDF is constituency constituency mwini wake ndi member of parliament ndipo councillor ali ndi ward so that fund is part of ward it's constituency mwandimva ndiso ndakuuza nikuti kodi inafika bwanji constituency development fund inafika bwanji actually ndithokoze kuti munakambapo zokuti one of the countries imene tidakaphunzirapo za constituency development fund ndi ku Kenya ndipo ku Kenya kumeneku chaka cha 2024
khoti lidagamulanso kuti Constitutional Development Fund is unconstitutional. Chigamulo chomwechi chimene chagamulidwa ndi khoti ya Malawi ku Kenya chinagamulidwanso chaka chatha, mokuti mwezi wapitawo, mwezi wa May, dziko la Kenya lakhala likupanga ma consultations tsopano kuti kodi CDF tidziyendetsa bwanji. The only difference ndi chigamulo cha ku Kenya ndi cha kuno ku Malawi, difference njonena kuti ku Kenya the sitting court at that time inapereka zaka ziwiri kuti ongoing projects ma MP apitirire amalizise ma project amene alipo kale pa ground. Pamene kwathu kuno zikuoneka kuti ndithu tangodula mujadadulira chithandizo maiko ako anzathu kungoti de ndiye how will this affect my ongoing projects amene muli nawo constituency? Ndizofuna kwambiri David chifukwa panopo mmene tikulankhana muno ma project ena ndoti ali mmalero, ena ayambika kumene, ena sana anayambika kumasana malizise. Komanso mu CDF mujabaja tinayika student bursary tikunena pano, ena amwaise chitinalibirire ana third term. Ababa siri kuzoso zizikhala bwanji chitsogolo ana amene wakufunika kuti alibiriridwe, otherwise atakwatamangisa kusukulu and this is third term ndiye mukudziwa kuti zotsatira zake zingakhale zotani. Komanso ma project enawo ndikufuna ndikubwezera Nelson imbuyo pang'ono mmene munanena muzoti eni yake chitukuko ni makansala not ma members of parliament. Ineyo mwina I don't know kuti anthu ena amachimva bwanji akati representation for my members of parliament to the constituency, kuti we represent them. How are we going to represent them? Kwa ineyo understanding yanga ndionena kuti even chitukukocho chili mu representation ndimo, because tikamaina muchenga moja kumanena kuti kwathu kulibe bridge, we call that representation. Kapena ineyo mwina kapena sinema mvetsa kuno bwino kuti representation ite mwina paitantha kuzini mana ngati tikufuna muchenga moja kumanena kwathu tikufuna police unit, kwathu tikufuna school block, that's representation. Yes, is there any problem? Because the Ghana MP, Mchiro Yage, she now, that is really Johnson. That was Chifuba is a member of parliament, Jimena and Mutuaku, Amati Judge, the MP or Grand Chido of an eye, Amayana Chifuko, Geneta Banga. Inu honorable, mutakuloza zitukuko ku constituency kwanu, mutondi chulapo zitukuko zimene mwachita ndi CDF ku constituency kwanu. Tandichulirani zingapo zokha, tandichulirani. Kuli manda 5 clinic angapo. Kuli youth center, kuli master block, ma teachers houses, kuli nabanga maintenance ya health center. Zilipo zilipo ndithu zitukuko zimene mwachita. Zilipo zimene ndikuzitulazo, go there even tomorrow, go and check. Musango tengera kuti kuwafusa anthu amangena ni mahaters basi. Ena ni mahaters. Last week timachagulira girls hostel imene tapanga CDF. Zina ndi zimene zozo. Chabwino ndi pokuti nthawi kuthamanga. Inu ma members of parliament nda amene mmapanga malamulo. Inu ma members of parliament nda amene muma weruza kuti mwati ukupita ndalama zingati, kumene kubwanji kupite mwakuti, ukudulaniko, ukukwezani, ukutsitsani. Judiciary imalandira vote yawo kuchokera kwa inu. Simukabwenza mukapita ku parliament kuti ku judiciary kwatipweteka nafenso nthawi ya vote yawo tionetsana. Ndikuona ngati kuti kupanga choncho sungakhale utsogoleri wabwino. Ndikunena choncho chifukwa kuti ineyo nthawi zonse besi ndimanena kuti ndine mtsogoleri, I'm a politician koma I'm also a leader. Ndiye anthu ena amangokhala ma politicians sima leaders koma ineyo I combine both. Ndiye ndikulankhula ngati mtsogoleri. Chikhalidwe chimene chonena kuti chifukwa kuti awatipanga mwakuti sesepapanga mwakuti ndikuona ngati kuti sizingachite bwino.
ndimakhulupirira kuti tiyenera tonse tigwirane manja kuti tithandizane kuyendesa dzikoli. MP payekha sangayendese dziko, tikufunika judiciary kuti tiyendere limodzi kuti tiyendese dzikoli. Tikufunika apresident nduna zawo ndi madepartment ena maparastatals ma-NGOs tigwirane manja kuti choyenera kupanga dziko muno kuti dziko lino liyende ndi ichi. Ndiyangati wina wake taona kuti watiphinja tiyenera kuyang'ana kuti kodi chipinjocho chadza chifukwa chani kuti tikhonze pamene popo osati tinene kuti atiphinja ndena feso tipanga chonje ayi titipotati simayenda mumayendesa dziko sizigwira iyayi. Mwapanga ndisati mwapanga chifukwa apanga apiu ndi apanga apiu ndi aboma kudzera ndithu kwa mkulu wa boma pa nkhani ya malamulo ndiye apanga apiu ku Supreme Court. Mukuyembekezera chigamulo chotani kuti mukhutitsidwe ngati ma members of parliament kuchokera ku Supreme Court? Koma tsopano zodaba ngati ndikumva inuyo. Ayi zimenezi ndithu we are not yet communicated. You are not communicated koma ndithu muchimvetse kuti athabo chakakanyirenda apanga appeal ku Supreme Court and the grounds awo ndokuti zisokoneza, it's going to bring disruption on the ongoing projects. Zisokoneza zinthu zokuti zilikale in progress pakali pano. Appeal imene ndithu yafika kale ku court. Mwina kunjaku sidatuluke, but I have enough information through the very same court kuti appeal yachitika ku court. What would you expect? Chabwino zimenezo zitengera kuti wo akoti achimva motani, apiluyo ayimva motani, ndipo chigamulo chikhala ndi iwo. Koma ifeyo ngati ma members of parliament tikanakonda kuti tipange zinthu zoti zikomene dziko lino, zikomene Malawi, ngati pali ma project amene ayambika, zimene zili zachidziwikire wina aliyesa anali pakali chilindi, kuti ma project ameneyo asangoyima, koma kuti zonse zimene ziyende bwino. Chabwino chimene mungakonde. Chabwino quickly ndifuna kumaliza ndi George Chaima, Dr. Chaima. Appeal yochokera kwa Attorney General kupita ku Supreme Court. Attorney General being the custodian of the very same constitution, Dr. Chaima, is there not a conflict on this appeal? Is this appeal in order from the Attorney General, who is supposed to be the custodian of the very same constitution? Imene akoti akunena kuti no, this is unconstitutional. Is this in order? In 30 seconds. There is a conflict here. Obviously, there's a conflict. Komanso, it raises so many questions. Much as he represents the government, Kani Iriapa, Ndiama MP, who has sent him to go and appeal to the High Court, to the Supreme Court, on a matter that involves my MPs. Malawi akwadandaula kuti awononga chuma chawo. Chifukwa chani ali ndi interest yofuna kukateteza anthu amene ali accused in mismanaging public funds. Pamene kuti mafunso ambiri. Olemekezeka right honorable amanena kuti there's a lot of misinformation about CDF. Koma mukatsatira bwino mmene afotokozera. Muli kole wambiri awo kungoti nthawi yachepa. Ine nkanakonda ndikanakhala nawo ndi conversation. Could I take clarify on certain matters kuntundu wa Malawi? Chifukwa ngati Malawi sangate kumvetsetsa bwino ndiye kuti iwo wanso right honorable akuchita mislead mtundu wa Malawi. Chifukwa sindikukhulupirira kuti court because of kala ndi misconception and disinformation, ndikachita use disinformation and misconception ukachita deliver verdict or judgment ngati imene iyi. Sindikukhulupirira kuti ma scientists, ma researchers, Afrobarometer akoza kukapita mizi ndikukachita collect misinformation and disinformation ndikukachipatsa mtundu wa Malawi. And my MPO kwa 193 ndikupezeka wokhoza olondola ndiwodziwa chimene akuchita. I don't think that is correct. Tiregeze pamenepo kwa lero Dr. Chaima komano ndimafuna ndipange clarify nkhani ya court imene anena
I'm not here to say kuti ndikupatseni 20 seconds. Ndinene pano kuti chigamulo chimene apereka akoti poyambira ndanena kuti tachilandira chifukwa iwo ndamene amayang'ana za malamulo kuposa so ineyo. Ndiye sindinganene kuti akoti alakwitsa, akoti sana alakwitse, and that's why mudafusa fuso lomaliza kuti appeal yachitika ndikuyembekezera zotani. Ndanena kuti ndikuyembekezera kuti iwowo apanga zoyenera mmene iwowo malamulo akudziwira ndi mmene akuonera ntchito ikuyendera. Mmene angagamuliremo ife kwathu ndikuchilandira, koma ndizoona kuti amalawi ambiri amangosenza nkhani akayimva without proper evidence ndikumathamanga nayo. Ndikupasa chitsanzo momalizira momwemo kuti ine tsiku lina ntangofika kumene kumudzi napeza phone in program imene munthu ananena kuti akuyimbira kwachi mwana ndipo akudandaula kuti MC wawo imusankhireni amangokhala kulilongo kumudzi sakhalapo. Yet at that particular time I was listening to that while I was in the constituency. Right in the village. Kuona pamene popo kuti kodi mabodza amathamanga motani. Tirekeze pamenepo, the Right Honorable Second Deputy Speaker of Parliament, we have been privileged to have you this morning pa programu ino. Tikuyamikeni kuti munapeza nthawi kukhala nafe. Nthawi ndimene yachita njiro koma nkhani nja ikulu ndikhupe kuti tsiku lina tidzapeza somwayi oyiwunikaso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndikuyamikeninso Dr. George Chaima, mumakhala nafe tikakuyitanani pa nkhani zikuluzikulu zomwe ife sitingadzikwanitse patokha. Tikuyamikeni kuti munali nafe mawa uno. Zikomo kwambiri. Ndipo kwa nonse omvera wathu tikuyamikeni kuti tinali limodzi mpulogalamu imeneyi. Nthawi ndi imene yachita njiru. Ndiyamikirenso maripota athu konse kumene muli tinali nanu mmawa uno. Ndiyamikirenso pamakina Chisomo Khasu amene ndinali naye ndi mzanga Innocent Mphongolo muno mu studio. Ine ndi Dave Kadama mpaka tsiku lina nditero kuti mwakoma nonse. Iyotu idali program ya Kulinji imene imaonesedwa komanso imayikidwa pa wireless ya kanema ya Times. Ndipo lero lino program ya Kulinji akambirana nkhani zimenezo. Tachitani komenti timve kuti maganizo anu pa nkhani zimenezi ndi otani.